Thirikari na njira ya kura ja Meru, baria amwe na abunge na kinya seneta wa Meru, ni bameneretwe ni akari ba ntere cia Igembe bakiuga batikuuria biuria kiri thirikari iria irio kagitene ka. Bakiaria mamburene ja maromba ndene ya kanisa imwe ntere cia Igembe North, akari baba bariuga kuri na mathina kathumba jaria amwe na mpithukiro cia maitha na gutikio thirikari ikuthithia gukandana na thina iji. Ni bethirite bagitariria aringi kura kwibanga na gintu giki kia bata nikenda kagita gakinya bethira bagitara atongeria baria bakabaguna na kinya kubatetera kiri thirikari. Edwin Gatobu na riboti iji. Ni kiri kiumia kia kanisa ntere cia Kamukunji wondi ya Nathu gicigo kia Igembe North kuria asiasa babatongeretue mutongeria baria bakai ndene mbunge ya kaunti ya Meru Mwenda Ithili baumirite atongeria baria batari na kura ja Meru niuntu bwa gukira na kurega igwita sauti kiri thirikari kinya riria Ameru bakwinyirua i mantu mwanya mwanya, bakiuga buu ni utongeria bwa gwaka aba bari oome ya thirikari. Twatwokarakia ntere ingi cia Kenya, twatogua baathu uti na thina, atongoria betu baathukuringaringaira Ruto mpi kila wakati. Baathukuria baringaringirite Kindiki rui bakiuga, "Ii mwanetu, mwanetu indi tumure nyama." Mwanetu uwe ri, ari ara, ni tontu mwanetu atikuriiria antu kuura Rwanda na ng'ombe kuiwa. Siasa ni interest. Ikakwithirwa uti antu bakoona ki muntu. Ubwirite kwira na muntu u muthenya kwina riua barikiji, uu atugwita atia? Atukuumanwa na Kindiki. We Kindiki we uguria witawa mwanetu. Ikakwithirwa uti tutethia. Ukeaga kuya kwa atui benu. Iita riria ukoona thina, niaguya kuya utwira. I miario igiki ni asiasa na arombi iti mwanya mwanya gicigo kia Igembe North, a baria boritie antu kujukia kura na wingi kenda batara atongeria babaega baria bakareta ugaruruku. Nontu mutongori ngweke number one, ti gwikira mbeca kiondone, ti gukumirirua into kiondone akerwa kira we ukeeja nyira, na kaba boteseka. I muntu uria ugwa ntikira kinya wethira i mpara ya mborwa ni mborwa ingethetera antu bau betu. Ni bukwona thina iria twinayo ndene ya Meru, atongori betu ndaciri mwethira kaba mami, bariaria na muromo umutheri, na vitendo hakuna. Si ni ukweli? Make sure wina kura, kenda mwaka juu twitite, tumba utara atongori batuthikiria, atongori bakethwa bakomba kwithwa bena ruuyu, na atongori bakari sauti yetu. Igembe North itukwitagia atongoria, atongoria baeta batulobire barabara imbea, ti barabara cia mwaramu. Atongoria baeta, atongori bokira Murungu, baeta bauri baroa, na batitukwenda ci baroa. Na kukiri rute rwa kanisa, Reverend Abraham Kaberia oria siasa kuringa siasa cia ngwatano na iria itireta mpathu kiri mugongo. Wanasiasa betu, twithwe twina ngwataniro imwe, ta uria Kristo akwenda twithwa twina mwiri jumwe. Siasene ii ikaa cia kumenanithia antu. Isi ana betu batumirwa na njira iria itibui. Baita utumirwa kwawa mbeca, baita ndwene, baita kuruithaniria. Wethwa i muntu ejite ontu au, akethwa ena antu bake bakuura bangi, na buu ti untu bubwea. Antu ni aweru wikendi kuma Igembe North, ni nie Edwin Gatobu.